Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Traner i witam was w nowym odcinku, unboxingu w zasadzie, mojej nowej karty graficznej GeForce GTX 1080 G1 Gaming od Gigabyte. I tak, nie umarłem, nie nagrywałem też, z wielu przyczyn w sumie. Byłem po pierwsze na wakacjach, potem wróciłem, wypadły mi sprawy osobiste i nie było czasu po prostu na nagrywanie. No a potem się zepsuła karta graficzna, moja stara, o właśnie ta cudowna karta graficzna. Po prostu przestała działać, nie wiem co się stało, służyła mi bardzo dobrze przez 3 lata, o ile się nie mylę. No niestety zdarza się, że sprzęt elektroniczny zawodzi, już po gwarancji, także no musiałem kupić nową kartę graficzną. I tak, GTX 1080. Ale zanim przejdziemy do samej karty graficznej, powiem tyle, że nagrywam to już w postprodukcji, jest mój dźwięk dograny, bo niestety nie nagrał mi się tam mój dźwięk z kamerki. Także powiem wam teraz, co się będzie działo na kanale, bo zajmie mi trochę otwarcie tej karty graficznej, bo coś tam sobie mówię, ale już pamiętam co. Więc tak, mój kanał będzie teraz aktywny, będą dawane filmy w miarę na bieżąco. Z gier różnych. Myślę, że najbardziej teraz będzie największy nacisk położony na Escape from Tarkov. Colony Survival na razie odpuszczam. Nie wiem, nie mam ochoty po prostu w to grać. I tak. Filmy, samo konto na YouTubie i filmy będę nagrywał i konto prowadził z moim kolegą, Tanerem. Tak, wiem. I będą streamy też, będą filmy, on będzie robił czasem jeden film, ja będę czasem robił jeden film, po prostu będzie to nasze wspólne konto te jakby. I będą wspólne filmiki też oczywiście z Escape from Tarkov, innych gier, co tam będziecie jeszcze sobie chcieli zagrać. To się jeszcze okaże wszystko. I tak, tutaj streamy będą jeszcze, oczywiście. Może nie będą one codziennie, ale będą często w każdym razie i na YouTubie też będę prowadził te streamy. Na razie Twitcha odpuszczam, streamowałem zazwyczaj na Twitchu, ale to się mija z celem. Tutaj po prostu chodzi o to, żeby będziecie mieć powiadomienie, będziecie mogli wejść na streama, pooglądać, będzie zapis pewnie tego streama jeszcze, jeżeli będziecie chcieli potem odtworzyć. Także myślę, że to jest bardzo dobra opcja. I tak, tutaj jak widzicie już otworzyłem kartę graficzną z pierwszego opakowania i tak teraz mamy drugie opakowanie. A ja powiem może coś o tej karcie graficznej teraz. Więc tak, to jest karta graficzna 1080, tak. Koszt takiej karty aktualnie to około 2100-400 zł. Zależy gdzie, zależy jak. Tak. I pamięć zegara to jest 10 MHz. Podam jeszcze link do specyfikacji do strony producenta pewnie, żebyście sobie mogli przeczytać i tak dalej. Natomiast co mnie zdziwiło w tej karcie graficznej, to że jest zasilana tylko 8 pinami PCI Express, gdzie moja poprzednia karta graficzna, którą tutaj pokazuję, była na 16 bodajże zasilana. Także to jest wow dla mnie, że taka różnica mocy w stosunku co do poboru energii. To jest dla mnie coś niesamowitego. Co tu jeszcze mogę powiedzieć o tej karcie graficznej? Że w trybie boost zegar procesora to 1080 MHz. To jest dużo, ale to jest taki boost standardowy. Widziałem, że ludzie podkręcali tą kartę graficzną na 2000, nawet więcej chyba, ile się nie mylę. I chłodzenie dalej dawało radę, co mnie zdziwiło. Co tu jeszcze mogę powiedzieć o tej karcie graficznej? Ma SLI, HDMI, DisplayPorty, standardowe rzeczy jak wiadomo, tak? Chłodzenie to jest WindForce od Gigabyte'a, ono jest właśnie też ponoć jedne z lepszych i karta graficzna śmiga, naprawdę daje radę. Już ją testowałem, już na niej grałem i o wiele lepsze odczucie, lepsza grafika, wszystko. Nie ma spadków FPS-ów, więc gra się naprawdę przyjemnie. Nawet nie gram na trybie overclocking, tak? Więc gram na standardowym trybie, bez podkręcania karty graficznej. I tak, sama karta po prostu masywna, ale nie jest przy tym za ciężka. Ona jest właśnie... Czuć ten skok technologiczny. Moja poprzednia karta jest cięższa od tej. Jest mniejsza. O 2 cm, jest krótsza. I tak, tutaj widzicie właśnie tą kartę graficzną.
No i ma LEDy. To jest też śmieszne, że możemy sobie ustawić, jaki kolor tam chcemy, żeby się wyświetlał. Czy to ma być jakiś różowy, fioletowy, niebieski, żółty, zielony, biały, jakikolwiek kolor z całej gamy. Może on się migać, nie wiem, oddychać, mrugać, zmieniać po prostu płynnie kolor, albo może być też stały, możemy sobie ustawić jak chcemy. Mnie to tak średnio interesuje, bo ja i tak mam zamkniętą obudowę. Tak. I tak to właśnie wygląda. Tutaj jest tył metalowy backplate taki piękny, który zabezpiecza nam tył karty graficznej SLI i wszystko. No, nie ma co tu dużo mówić. No, karta graficzna jak to karta graficzna, tak? Moc jest moc, wszystko śmiga, pięknie śmiga, no to jest dobrze. I tak, jak już mówiłem, filmy będą regularnie w miarę, streamy też będą. Od jutra zaczynamy od Escape from Tarkov na moim kanale, tak zapraszam do oglądania. Tutaj gdzieś pewnie będzie jeszcze zaraz do tego filmiku link. Także i tak, myślę, że to było na tyle. Tutaj widzimy, jak wiatraczki się pięknie obracają, tak? Więc dziękuję bardzo za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia już jutro w nowym filmie z Escape from Tarkov. Dziękuję bardzo za oglądanie i życzę miłego dnia czy też wieczora.